سلام بچه اونو که حالتون خوب باشه. اول اینکه یه توضیح بدم در مورد صدایی که ما امروز میکروفون نداریم ولی خب از صدای درون با هم دیگه صحبت میکنم، اگر بده ببخشید. و اینکه دو نفر دیگه خود توی لایو هستم، گفتم بیام یه صحبتی بکنم باهاتون که لایو چجوریه، امشب چیکار قرار بکنیم. بازی ولز و ایران رو داریم و دو نفر دیگه بهمون اضافه خواهند شد و حالا در مورد لاین اپ با هم دیگه صحبت میکنیم و این چیزا. و اومدم یه آماده باشی بگم که دیگه آماده باشیم که میخوایم لایو شروع بکنیم و یه تستم ببینیم که چجوریه و بعد دیگه میریم سراغ بازی ببینیم که چه اتفاقی میفته. پس توی لایو باشیم، منتظر باشیم که میخوایم حالا برگردیم با بازی ولز و ایران. جای نرید، برمیگردیم.
خب بچه بریم حالا با ترکیب شروع بکنیم، بعد حالا برمیگردیم با اون دوتا مهمون دیگه اوایل بازی بهمون اضافه میشن. پس من یه لحظه ترکیب رو بیارم ببینم که ایران تیم ملی جمهوری اسلامی ببینیم که چی چیده برای بازی امروز. تمام میدونی خب علیرضا بیرانوند نیستش تو این بازی و دوباره حسین حسینی توی دروازه. کار عجیبیه که حالا بیرانوند روی نیمکت هم هستش ولی خب بازی نمیکنه. حالا این نکته عجیبیه و نمیدونم حالا چرا دوباره به حسین حسینی بازی داده. حسینی که توی بازی قبلیش هر شوتی مثلا تو دروازه‌اش خورد، نمیدونم حالا اگه امروز بتونه بهتر کار بکنه. رامین رضاییان به ترکیب برگشته با عنوان دفاع راست، پورعلی گنجی، مجید حسینی و میلاد محمدی دفاع را تشکیل میدن. خط هافبک قلیزاده برگشته، نوراللهی، سعید عزت‌اللهی و احسان حاجی صفی و دو تا نفر جلومون هم سردار آزمون و مهدی طارمی برگشتن. سردار آزمون به ترکیب، اون دو نفر جلو میتونن خیلی خطرناک باشن چون که یادمونه این چند وقته موقعی که سردار و مهدی طارمی این دو تا زوج توی خط حمله بودن خیلی کار خطرناکی کردن. ببینیم که امروز میتونن این کار انجام بدن یا نه. گرت بیل اون طرف فیکس، رمزی فیکس، دیویس فیکس، ویلیام فیکس، هری ویلسون فیکس و کلا خوبای ولز فیکس هم. پس امشب نمیشه گفت بازی راحتی داره این تیم ملی جمهوری اسلامی ایران. و بچه‌ها تو این اسلاید چرا تو این اسلاید میذارم آیدیش هم اینجا گذاشتیم دیگه. اینجا لایو میریمش از اینستامون و خواهش میکنم بلافاصله هر اتفاقی که توی لایو اینستا افتاد سریع اینجا به من بگین تا سریع درستش کنم. اصلا نگران نباشید، فقط نیازه که شما به ما بگی و ما هم سریع کارو درستش میکنیم. و توی یوتیوب خود نمیتونم طبیعتا نشون بدم خب چون که بند میشیم از لایو و اینکه آره دیگه. و حتما یادتون نره که کانال رو سابسکرایبش بکنید. مثل من الان از کامپیوتر دورم، یعنی از لپتاپ دورم، ولی خب دیگه مجبورم به سختی نشون بدم. همین الان کانال رو سابسکرایبش بکنید، اینجا هستش، بزنید لطفا سابسکرایب و باز حمایتتون نشون بدین چون که یه لایو استریم خیلی خوبی خواهیم داشت هم در یوتیوب هم در اینستاگرام. و آره حتما با سابسکرایب و حمایتتون اون نشون بدید که ببینیم چقدر دوست داریم حالا این ایران یا تیم جمهوری اسلامی برنده این بازی بشه. خواهش میکنم لطف دارین. و اینکه بچه‌ها حالا شما که توی کامنت ها واسه میتونید بنویسید که آیا طرفدار ایران هستید امروز یا نه، چون که خب متاسفانه مشکلاتی که پیش اومده توی این چند وقته خب تیم ملی جمهوری اسلامی الان تحت خیلی هیت قرار گرفته، انتقادات زیادی روشه. ولی خب شما چی فکر می‌کنید؟ به نظرتون این تیم باید حمایت بشه یا نه؟ توی کامنت ها بنویسید. مثلا حتما توی کامنت ها شرکت بکنید، واسه ما بنویسید و کانال یادتون نره که سابسکرایبش بکنین که بریم می‌خوایم یه لایو استریم خیلی خیلی خوب داشته باشیم. With him in the middle of the 6-yard box, it always gives you a chance to score goals. But look how much higher we are up the pitch with Kiefer Moore on. If you look at Nico Williams, his average position there, that's what we're going to need today. We're going to need Roberts and Williams much higher up the pitch, and it's Kiefer Moore that sets that off by getting hold of the ball, getting it secure so everyone feels, like they can trust and go forward. His story is just incredible, isn't it? 6 years ago, working as a lifeguard, now a World Cup, and an important, influential and instrumental player for Wales as well. I think it's just saying never give up, and that's what it's all about. And he's playing with confidence because he's scoring goals for Bournemouth as well. خب بچه‌ها بخشید یکم درگیر داشتم یه کاری انجام میدادم. آقا ما این کار میکنیم یه بار دیگه دوباره لایو رو چیز میکنیم و بلافاصله 5 دقیقه تا قبل از شروع بازی دوباره برمیگردیم. بخشید قطع میشه و برمیگردیم. ولی خب با کار رو انجام بدم چیز آماده باشه که تا چند دقیقه دیگه که حالا بازی میخواد شروع بشه دیگه بریم سراغ بازی. پس حتما برگردین، خیلی سریع برمیگردیم.
خب بچه‌ها برگشتیم و الان دارن سرود تیم ملی ایران رو میزنن. علی خواهی یه سلام بکنی بچه‌ها. سلام بچه‌ها. خیلی هم عالی. خب بچه‌ها سرود تیم ملی رو نخوندن. نه وایس سردادش نه که ندارم میخونم. الله اکبر. همینطور میاد دلمون صاف میشه با این تیم. سریاشون دارن همشون دارن میخونن سرود تیم ملی رو. آره حتما شستنشون شدید. بچه دارن سرود تیم ملی رو میخونن متاسفانه. هنوزم یزو تو از این دارم با گریه داره میخونه. چه گریه این شکلی میکنه از این اشک تمساها یه چیزیه. نه باور تو سردارم داره میخونه؟ همه شون دارن میخونن. تو زنان داری گریه میکنه؟ یه گریه هاشون واسه چی اون وقت؟ بفهم واسه چی دارن میخونن یا دارن ازا چیزی میکنن. بچه هم که جدید میان توی یادتون میدن که حتما تو کانال رو سابسکرایب بکنید که کار زیاد داریم برای واژه آینده. آره هنسی دومت قدشه. Four that we saw against the USA. I think Harry Wilson will play a little deeper than that, but Kiefer Moore starts in place of Dan James. That's the only change. And Gareth Bale overtaking Chris Gunter as the most. ما بازیکن‌های بزرگ خوب گل می‌خوریم. ببینیم از آره خوندم. ما از اینجا بازی از توی یوتیوب نمیتونم بازی نشون بدم، از این استا دارم بازی رو نشون میدم. اینم قطع شد دیگه جلوم سری دوباره استارتش میکنم. نگران نباشید چون که ممکنه چند دفعه بازه بسته بشه. بازه بسته یعنی ببندنش بخاطر کپی رایت این چیزا. Well, our referee is 36-year-old Mario Escobar from Guatemala. Yes, آره اصلا آیت صفی کاپیتان اونورم گرت بیل. چه قبلی نبود؟ چرا قبلی بود؟ او یکی 4 سال پیش لایک زد به پیکه کی بود؟ لایک زد میگه ها وحید امیری. آره اون هست. خب اونم از اون حزب اللهی هست که خوشش نمیاد. دو تا دیفندرها که گفتیم بازی قبلی نبود هستن الان؟ اون خوباشون که گفتم نه اونا رو باز نذاشتم. عجیبه چرا کنانی زادگان و شجاع خلیزاده رو بازی نمیده. Well, it is around 30 degrees. 30 درجه. او آره قطعا گرمه. واقعا بچه چی بگیم این تیمو باید حمایتش کرد نکرد. چی بگیم واقعا. دوباره هم بچه‌ها میگن اگه تا حالا سابسکرایب نکردین همین الان دو تا سابسکرایب رو بزنین تا بریم سراغ بازی و پوشش. بله آقای شیشتایی. چی بگیم واقعا. رامین اون؟ آره اون رامین. دفعه تو خب. آره این دفعه دیگه گذاشتش. اوه 4 چیده حداقل بهتر از بودن 4 بله سومون از اون شد. علی جان این بالش رو میشه برداره که اینشون جاش بشه. سلام کارو جان بچه ها. سلام یکم بلنده ساچ که میکروفون نداریم این دفعه یکم باید بلندتر صحبت بکنیم بچه ها. نمیدونم صدای این استا رو ببندم چون که من ممکنه زیاد حرف بزنم توی لایو. نمیخوام همون که شیشتایی شد حسینی ببینیم که چه میشه. USA game after. I really feeling this is where they can pick up 2 wins and possibly qualify themselves. So expect a much more positive approach around what we saw from England. آره نه به احتمال زیاد شاید سخت ببره. بریم باشیم شد. It's Wales in red. دقیقاً ترکیب تیم ملی وریا و علی پروین و امثال اوناست. ببینیم که ایران چیکار میکنه تو این بازی. The outcome absolutely crucial to the prospects of survival in this tournament for both Wales and Iran.
واقعی کنفرانس شخصی گذاشته بین بازیکن‌ها with the forward ball and with the following up header and then خطا شد شروع سعی خواست بکنم was adjudged to have been fouled. It's a free kick to Iran taken by Saeed Azatolahi. قبلا وقتی سایه پایینه بعد بالا خورد آره کلا این تایمو خیلی تایمای بدی هم واسه بازی کردن افتاق نمیشه درست دید بازی رو صدای تماشاچی ایران هم میادش Moralahi collected for Iran. Ran into traffic and here's Aaron Ramsey for Wales. از قلبشون هم Now Connor Roberts. چیکار میکنه تا انتهای بازی Nico Williams, Ampadu, and Kiefer Moore, very much the man who turned the game against the USA. What are you hoping that Stefan's driven rather aimlessly away for a Wales goal kick? What are you hoping? Kiefer Moore یه لحظه تایمر رو توی تیم رو یادم that the Gareth Bale, Dan James actors did. First and foremost, you're looking at Keith Moore and that second half performance, something who really was the catalyst for Wales' improvement, his hold up play, was running in behind, with shots on goal, he was linking players. You just see here how Wilson was giving on to that flick on. Wilson gone by Moore. Wilson finds Nico Williams. Four in the middle here for Wales. Williams will hit. It wasn't the worst effort you've ever seen, Nico Williams. He's very dangerous. Cutting onto that right boot. نباید بذارن راحت شوت بکنه بیلم نباید بذارن بیاد رو چپش بیاد رو چپش کار ما تمام واقعا ببین اگه ما مثلا پرچم زدیم چون که الان واقعا پرچمی که این تیم داره واسش بازی میکنه واسه جمهوری اسلامی داره بازی میکنه به همین دلیل ما پرچم رو فرستادیم وگرنه که اصلا They do have 4 goalkeepers in their squad. Iran, selected by Carlos Queiroz. 26 players can be selected, but he only chose 25. آره داشتم میگفتم که منی که من نزدیک به 2 ماه ویدیو نذاشتم فقط به خاطر همین مسائل همدردی همچنان هم این شعار زن زندگی آزادی رو کنار این پایین گذاشتم برای به یاد دادگی به یاد مردم ایران باشم و that the US did, so that should allow Wales a bit more time and space on the balls, particularly in those midfield areas with the likes of Gareth Bale and Ramsey found it really difficult. Brought down by is Milad Mohammadi. Now یه پاس عالی اگه بهش برسیم a little bit too much on it, but it was a good run by Ali Goli. Right to left there, straight ball over the top, that Wales back line just caught slightly square, slightly overhit. Ben Davies well forward. Harry Wilson خیلی خوب بدن میزنه مجید حسینی Good run Majid Hosseini. یه موقعیت ضربه سر و هنسی اسم آزمون کی میزنه آزمون تو پرسینگاش خوبه خیلی خطرناک upfield just Joe Roden and he's met him there. Hasn't there just looking to dart in behind and met him just getting across on the cover. آره نه یکم خوب برس پشت دروازه‌شون گرفته. Well, if necessity is indeed the mother of invention, we should see plenty of invention from both these sides today. Because 3 points are pretty much a necessity. And Iran just bringing Sardar Azmoun into the team. He's sat on the bench and it's England, but much more positive approach from them. As you would expect, to go out and pick up 3 points. Just really just playing off that kind of left-hand side, straight through the middle.
towards Azmoun. یه حمله خیلی خوب میتونه بکنه تیم ملی ایران روی اسلامی ایران. محمدی سمت بلند روی دروازه یکی ضربه سر رو بزنه. حالا میتونن دوباره یه ارسال دیگه بکنه از کنار امید رضاییان سمت بلند روی دروازه و کورنر نشد. ایران داره خوب بازی میکنه فعلا. بله محبت دیگه جامون یه حمله میزنه ویلز روی پای خوب انداخت بالا ننداخت گردل میاد. It's a good run forward by Ethan Ampadu. He felt he might have got a free kick, but he didn't. Ali Golizadeh tidying up for Iran. Morala here away towards Rezayan, back inside to Majid Hosseini. Here is Morteza for Aliganji. For Aliganji's ball is aimed towards Azmoun and هیچ پرسی میکنه آزمون قشنگ نبودش تو باز انگلیس حس میشود. مثلا پرسه که آزمون کن خیلی خوبه. ببینیم آفساید میتونه باشه. سردار آزمون شد به سمت دروازه که شوتش جالب نیست. گلی زده. 6 دقیقه بازی شروع شده فعلا. ایران که داره خوب بازی میکنه. حالا تا ادامه کار میتونه همینجوری خوب بازی کنه یا نه. اگر ایران امشب بازی رو ببازه دیگه درصدش خیلی زیاده که ایران حذف شه از جام جهانی. دو نفر میشن. Again, the decision goes against Wales. Kiefer Moore's a little bit nonplussed by the decision to give Iran the throw-in, but what is clearly evident only 7 minutes into this game is that this is a contest. آره سرشون پوشیده با من نیستن لباسمونشون وومن لایف فریدم وجودم دعواش یه سرش هم کنه جمهوری اسلامی بود آره آمن بود دیگه مال زمان شاده There's a foul on Mediterranean by Chris Mepham. خیلی خوب میداد این کار انجام میده. چه خوب کاری میکنن. وای چه عالی رفتن. یه کودایی که بین سردار و طارمی بود خیلی خوب بود. اونجا که پاش رو تو آره ایران چیزش بعدش اینه که خوب موقعیت رو میسازه ولی اون تمام کنندگی رو نداره. ولی باید از موقعیت رو استفاده بکنه. الان مثلا ولز هیچ شوتی فعلا فکر کنم سمت دروازه ایران نداشته. آره Ben Davis for Wales. Kiefer Moore. خیلی خوب کار میکنه. یکی اوتینی باید ما باشه ولی خوب پرتا برای ویلز. Ampadu for Ramsey. یه پاس خوب برای رمزی. سانتر بلند دورش میکنه دفاع ایران. Dealt with by ضربه سر. Majid Hosseini. بیرون میره و لزیایی که یکم نگرانم لباس ها کلاهاش مثل همه پشت دروازه کلا از بیرانمندی که صورتی پوشونده روی سکوها نشسته بازی میکنه بازی آمریکا. آره نه کیروش دارد که واسه بازی آمریکا در دسترس خواهد بود ولی این بازی رو از دست میده. آره نه الان چقدر گفته یعنی ادامه میده بود. Extremely pleasant temperature where Danny and I are up here in the gods. But we're in the shade. I'm feeling a little bit for the red wall behind Wayne Hennessy because they are most definitely not.
جوری که بازی کردم دیشب آرژانتین ما فکرش رو میگه حالا بعد شروع کردن حالا بازی بعدشون میتونه حالم نزدیک بود به بازی بین برزیل و آرژانتین برزیل بازیش خیلی خوبه. پرتغال یکم شانس آورد دیشب خیلی البته گلرشون گل لیو هم آفساید بود نمیدونم چجوری آنسایدش کردن آره من احساس آره اون خوش اصلا بیرونش چیز بود منم یادتون تو لایو دیشب یکم ساب کردم احساس کردم آفساید باشه اون تکنولوژی معمولا که مثلا آفسایدشون نشون میدادن برای اون گل نشون ندادن شاید حالا نمیدونم یه جوری خواستم نه اصلا همه گفتن آفساید اصلا یارو خیلی اصلا لیو خیلی بیرونه البته پرتغال بازی می‌برد نه مساوی میشد می‌برد یعنی یعنی پرتغال زبانه که خیلی سوتی و اینا میگم به دست خورده دکو پرتغال حالا این بعد از 3 تا جام جهانی تونست بازی اول گروهش رو ببره معمولا 3 سالی بود نمی‌برد 4 سال پیش با اسپانیا 3-3 کرد 8 سال قبلش به آلمان 4 یه موقعیت و یه سیو خوب از حسین حسینی خدا رو شکر سیو خوب از حسین حسینی یکی از بازیکنان ولز روی زمینه از این اینستاگرام Great ball, yeah, difficult to see. بکنم مس کرد Keeper Moore does here, but gets there first and Paul should feel he should score, gets across the front there. نه شوت زد Hosseini, Yeah, gets a boot in the face from Majid Hosseini. really should score though, makes good contact, good ball from Connor Roberts on the right hand side. On the stretch, yes, forces a save from Hosseini. He feel he should have scored. Robert Page possibly thinking the same. That looks like it might be, it's really a kind of boxer's injury, I think, around the left eye. اگه بازیکن ولز روی زمین افتاده دارن روش مداوا رو انجام میدن Desperate for Keeper Moore to be able to continue. Tends to happen quite a lot to Keeper Moore. It's not the first time he's picked up a facial wound. Well, listen, he's had a fractured skull horribly 3 years ago playing for Barnsley in Gillingham. I mean, that's no joke. Certainly is a career threatening that was, and he's back in a اگه ایران از momentum بلز ببره forwards as well. And چی شده؟ big chance اگه from ایران از there. بلز ببره از Crossing the post, great ball دقیقاً from Connor آره. Roberts. البته خب آمریکا Forcing the save. ولز خوب بازی کرد البته اون نیمه اولش رو جالب بازی نکرد Forward by Joe Rodon, Gareth Bale trying to get underneath this. Bale beaten in the air by Morteza Poraliganji. Little flick from Ehsan Hassafi. It's a Wales throw. نه یکم از اون تواطؤ حمله ایران See the افتاد difference in the game though. Much more comfortable possession for Wales than what we saw on Monday against the US. So it's going to be about Wales can do what they can do on the ball in this area. You saw them میگیرم 35 minutes for England to get their first goal against Iran. They had to probe, they had to work really hard. Once they got the first, the floodgates open. So it's going to be about the quality that Wales can show. چیز جالبی نداره حالا ایران که زنده حمله بزنه خصوص زیاد جالب نیست Iran couldn't keep the ball low and Bale finds more. سعید از اون یه تک رو بزنه و بود برای ایران They have met before, these two countries, long time ago in Tehran, actually in April of 1978. Wales won it 1-0 with a goal on his international debut from Cardiff City's Philip Dwyer, who passed away a year ago. I'm sure that this game will bring back memories for his family. بازی فعلا 50-50 این دقیقه اول هفته اول ایران خیلی خوب داشت بازی می‌کرد الان فعلا ولز یکم حالا داره بهتر بازی میکنه Milan Mohammadi for good header from حمله میتونه بزنه ایران اوف یه تکل خیلی خوب زد کی بود رمزی بود فکر کنم Roberts score ball is یک اشتباه یه موقعیت 3-1 باید از این توپ استفاده کنه سردار آزمون و توی دروازه گل اول برای ایران علی قلی زاده بازی رو یک کیش میکنه آفساید نه آفساید نه نیست عالی Wales in real trouble. معلوم بود یکی میزنه
سردار خودخواهی نکرد و پاسش رو داد و تیم ملی جمهوری اسلامی ایران رو جلو انداخت. یه بار دیگه ببینیم با هم دیگه چه اتفاقی افتاد این صحنه. عالی کار کردن خیلی خوب سردار نه آفساید نیست، پر کرده. این میتونه آفساید باشه. فکر کنم آفساید و گل قلیزاده حساب نمیشه. به نظر میسه که آفساید باشه. بله گل قبول نیست و آفساید هست. As you can see on that replay, no question about it. Drew Fisher, the video assistant referee, absolutely یکم right. عجله کردیم. سردار آفساید نه، ولی پاسی که قلیزاده یکم زود حرکت کرد و به همین رفتم هول شده چیزی گویا پاسی گل بود. Shouldn't really be running offside there. Just time you run, stay in line with Azmoun there. It's 1-0. فعلا یه گل زد ایران و حالا یه شروع خوبی داشته. حالا تا ادامه چه اتفاقی میفته؟ Forward by Meckham. Here's Kiefer Moore wrestling with Puralaganji. And support from Roberts. فوتبال از اینستا داره پخش میشه. این پایین چیزشو گذاشتم، آیدی رو گذاشتم، برید توی این اینستاگرام و بازی رو ببینید. اینجا نمیتونید پخش کنید. Bale going down and there might have been a hand in the face from Milad Mohammadi here. That's certainly the referee's interpretation of it. یعنی یه دست گذاشت روی صورت گرت بیل میلاد محمدی. یه دست رو گذاشت حالا این جای تکنولوژیه. ببینیم بله زانو و کل نصف بعدم کلا تو آفساید. آفساید درست. چرا اینو برای لیو دیشب همون دیگه من دارم و لیو دارم میگم دیشب نرید. Just take the shot on yourself. Just overcomplicating things. دندونش در میاد. نرفتم باکسی. دیوار دفاعی رو خوب ببنده حسینی. زیرش رو برازن زاویه زن. Did well to push Kiefer Moore out of the way. آقا پنالتی ندین داخل اینجا. منچستر. Ethan Ampadu is lurking on the edge of the area. It's just همچنان دارن بحث میکنن توی محوطه جریمه. If this is me, Steve, from Keith Moore, just hang this up, let me attack it. رو بلند و حسینی با مش دور میکنن. Nico Williams. ویلیام سانتر بلند روی دروازه ضربه سری که سردار میزنه و دور میکنه تو پرو. Wilson for Ampadu. یه حمله دیگه میتونه بکنه. اینا واسه پاسو بدن کارم میکنه. قلیزاده میره رو به جلو حرکت میکنه. مهدی ندید توپ رو همچنان مهدی. حالا یه موقع واسه ایران دوباره. آره مهدی شروع نگاه میکرد انتظار نداشته قلیزاده پاس بده. حمایت ها این دفعه تیم ملی بیشتر بود نسبت بازی انگلیس. نمیدونم چرا. یه موقعیت دیگه واسه تیم ملی ایران گلش دادن سردارانه. تمارز میکرد یا چی. البته به حسینی فشار روشه این کارو میکنه. Roberts is on his feet. 20 minutes play. ماره ایران نشونمون نمیده این شبکه BBC. Good start, good periods in the game for both teams. Kiefer Moore with an opportunity to put Wales in front, but excellent response from around and
Roberts getting out of jail with that VAR offside decision. Well, you're right, Danny. I mean, clearly he's offside. That's the correct decision. But he really shouldn't have been. Just looking at just take the shot on yourself because he's trying to play the ball back. اگر امروز مساوی بشه ایران ببره مثلا بهترین نتیجه واسه ایران ببره آمریکا ببره یا آمریکا ببره ایران ببره انگلیس نداره اینجوری میشه. Williams. Free kick is given. Virtually gave it himself, Ben Davis, by grabbing the ball before the whistle had gone, but I think he knew he was on safe ground. Speaking to a Welsh colleague this week who was struggling a little bit with the Iranian pronunciations, but I thought, well, if you pronounce مدل نام بازیم صحبت میکنیم نیستیم هم داریم در بازی صحبت میکنیم گپ میزنیم هم داریم اینجا لایو انجام میدیم کاری که خیلی از استریمرهای خارجی دارن انجام میدن ما گفتیم ایرانیشو انجام بدیم اولین بارمون هم نیست یه توپگیری خوب از رامین رضاییان خطا این سانترهای رامین خوبه خطرناک giving the ball away, another square pass and definite foul on Zidane, just looking to get back in. Just caught on his own really again. Wilson and Ramsey caught up the field slightly when that ball's given away. Just a lot of space having to cover in that midfield area on his own. اینجا با سانت خیلی دوره از دروازه خیلی نورمینی یه جوری نشون داد با سانت همین جا تو همین زوایا بود که احسان و رامی پوشتو بستاده بودن ما سانت کردیم و سعید به اسپانیا گل زد ولی مردود شد بریم حالا این دفعه چیکار رامین سانت رو کرد مستقیم حالا دوباره خودش سانت میکنه دوباره هم رامین سانت رو میکنه ضربه سر سردار خیلی کم از کنار دروازه میبینه He's inside of Joe Roden there. چون که ببین اگه من این اینستاگرام خیلی واضح بکنم تصویر رو لایک بسته میشه الان من یه لینک میتونم پیدا کنم براتون تو چت بذارم Nicely glanced by Kiefer Moore to Nico Williams who got through what the referee is deemed to be a foul. بازی ادامه میدن حالا البته اگه حالا بخوام چیز بکنم Nico Williams would agree and Wales left back is still off the pitch at the moment recovering from that گل هم شد مردود challenge. An aggressive challenge. Zidane does make contact. Not sure how much he got off the ball. Nico Williams still down, but slightly over. یه لینک براتون گذاشتم که بریم بازی رو نگاه کنیم پرسی میکنن بازیکنان ایران خیلی خوبه danger of losing it there Ampadu. Williams is back on the pitch but far from comfortable as you can see. Ramin Rezaian is trying to attract the referee's attention to the plight of Nico Williams here. Here's the challenge. نه باش نخواد زانوش doesn't really get much on the board. Gets the cut back inside Nico Williams. Just that left knee that makes contact with the right knee of Nico Williams. Painful one. در بیاد آره دقیقا خواسته باز خوبی ها رو پیدا کرد بچه ها که تا الان سابسکرایب نکردن همین الان لطفا سابسکرایب بزنن از این سان داریم لایو میریم بازی رو و دوباره هم مثل حمایتاتون تو این چند وقته با خوب برده بود دمتون گرم Mepham for Ampadu. Wilson to Davis. خطا نه به بازی ادامه میدن خطا نیست It was, but legally in the opinion of the Guatemalan referee.
But Wales will have a throw in here. Really aggressive approach around. They go and close you down. They close the space, but then they're looking to win the ball on top of that. That's the intent. So پورالی گنجی زیر توپ میزنه. زیاد جالب نیست. توپ دوباره ایران دستش میاره. سردار ببینیم سردار چیکار میکنه. یه یار بهش چسبیده. حتما سردار تکلیف خوب و دست با سردار جدا تارمی پایین. تارمی میلی تارمی اسمش رو میلی. خیلی خوب کار کرد قلیزاده و خطا. اعتراض میکنه که فقط شولدر بوده و راضی نیست علی قلیزاده از تصمیم داور. یه بار دیگه ببینیم اینجا خب اتفاق نیفتاد. ببینیم خطا نبود و نظر من خیلی تخیرانه سردار روی زمین افتاده. فکر کنم اون تکلی که زد یه دلیل رو روی پاش آورده. ببینیم که چه شده. امیدوارم که اتفاق سردار نیفتاده باشه. But he needs some treatment here. ممکن روش مداوره انجام بدن. They link up well, don't they? Taremi and Azmoun. Yeah, Taremi's a really intelligent player, can actually play in different positions, almost like a hybrid kind of number 9. So Azmoun plays through the middle. He is someone who has been نیکو گذاشتن توی چلایی همین بازی. Calf injury, yeah. That doesn't look too good for him. Hadn't played since the end of September when he injured his calf playing against Bayern Munich for Bayer Leverkusen, apart from his substitute appearance against England when he came on in place of Ahmad Nourahi. Low for He's curious if he has to go off because he's started the game really well. He's not severely touches. He's looked the real threat, Azmoun. Whether the ball's going into feet or running in behind. اینجا پاش گرفتگی injury. Can't see too much in that, but possibly it was the run before, but doesn't look happy. آمار ما ببینیم مالکیت توپ خب 50-50 ولی خب ایران شوتای بیشتری داشته، یه دونه تو چارچوب بوده. من قابل قبول بوده عمل کردش. بذار ببینم هجومی کی بوده؟ علیرضا جانبخش از کریم انصاری فرد هست ولی خب خوبی سردار نیستن دوتاشون. لینکو اینجا نذاشتم، لینکو توی یوتیوب گذاشتم. Stumbling Wilson manages to get it back to Mepham. Good ball that. Majid Hosseini. رو به عقب کار کنه رامیان رو پرسه ولی یه نفر خوب از جلوش برداشت. It was a very, very dynamic right-sided defender, isn't it? توپ بیرون رفت به نفع بل. Aggressive. To get forward every opportunity. You've seen two pieces of excellent delivery from him as well into that Wales 18-yard box. Speaking of Wales, just really need to be a little bit more assured in possession. For Bale و خیلی راحت جمع کنه تو برای حسین. A bobbler. And that option is certainly on as well. Ball with a little bit of quality in to keep for more. Gareth Bale just making the run off him. Fancy him on the volley. Not quite making the connection on that occasion, but سیده از زمان بازی میگذره و بازی همچنان 0-0 مساویه. ایران یه گل زد که مردود شد. میگیره. مثلا که خوب دوباره از رامین اون سمت راست خیلی خوب فعلا کار کرده. هیچکی نتونست ازش رد بشه و پاسه هم که داده با نیمه اول رو تا زمین رامین بود. آره تارمی کار نکنه. اول اینقدر فضا بدن یه تکل خیلی خوب دوباره ضد حمله خیلی خوب. دوباره سردار انگار یکم نه پاسش یواش. آره نه پاس یکم با سرعت. نه احساس رو گفت میدونه که عقب‌تره. Gareth Bale. Holding off Ezatolahi, did well to do so. Meta. Ampadu.
To Wales for the challenge on Ethan Ampadu. We've got more World Cup football coming up for you on BBC One today, a little later on, 12:45, as we venture back into Group A with Qatar against Senegal. And then tomorrow, another early one for you, 9:45, it's Australia against Tunisia in Group D. Saw Tunisia against Denmark the other day, thought they were excellent. حتی آلمان هم بیرون شد. آلمان خیلی بد شد. حالا تا این بازی باید چیکار کنه؟ هیچ کی از آلمان خوشش نمیاد بخاطر اینکه نه الان نسلش من زیاد خوشم نمیاد این نسل. آلمان 4-5 سال پیش 4 سال پیش نه 4 سال پیش نه 8 سال پیشش بود. نسل خیلی خوبی داشت. نسل آندر شورله و بکشن عقبمشون خیلی را بود. همه عالی بود. سانتر بلند که زیاد جالب نیست خیلی راحت دور میکنه دفاع ایران. مهدی طارمی پرسو میذاره رو بالا برای هنسی. Brilliant play by Nurali. The man closing down Hennessy is the man who made the clearance from the Ramsey free kick. That is some energy. Well, it's epitomised Iran in this first half and the energy levels that they've shown. Really aggressive in their approach. زیاد جالب نیست خیلی راحت میگیره. سعید عزت اللهی و سری وزیر رو تغییر بده. وزیر رو همکارم میکنه. خیلی خوب. خیلی خوب ایران داره باز میکنه. آره میگه فقط گله رو امید رضاییان سمت خوب. ضربه سر اگر اوت بشه اوت ایرانه. خب نه آروم سمت حسفی جالب نیست. ولز زیاد جالب کار نمیکنه. واقعا تو مواقع جریمه خودشون خیلی با استرس بازی میکنن. که تو با مثل همیشه با تیم حریفه والا این پوزیشن چجور ایران پوزیشنش کمتر؟ ایران من چیزش کمتر موقعیت خطرناک برای گردن نباید اجازه بدن که شوت بکنه. اومد یه دونه از اون قیچی برگردونه خواست شوت بزنه فکر کنم گرد Mepham had the option of Connor Roberts to his right, just looking to force the ball into Kiefer Moore. And it was a good spell, good passage of play from Wales, working their way up the field, and the cross-field ball into Nico Williams and Harry Wilson and Ramsey had one or two bits of joy, just making those runs off the wing-backs into those channel areas or off Kiefer Moore and حسینه توی تیم سوم خیلی خوب کار کرده. یعنی علاوه کلینشیت فوق‌العاده بود حسینی، ولی الان تیم ملی نه که اونقدر تجربه نداره و الان داره تو جهانی بازی میکنه، طبیعیه که یکم استرس داشته باشه. خب در مجموع گلر خوبیه حسینی. Wales have played 6 games at World Cup finals over the 64 years and they've drawn 4. هر کسی میتونه انگلیس بازی میکنه همونقدر گل می‌خوره. انگلیس واقعا تیمی که نمیشه جلوش بازی کرد. خیلی تیم قدریه انگلیس. Hosseini. Ramsey. گل می‌کنه توپ رو. Majid Hosseini to Milad Mohammadi. Azmoun trying to run in behind Joe Rodon. He needs to be careful here. And Ben Davis did really well for Joe Rodon. چرا چیز جلو نیست؟ اسمش کیه؟ ها چرا مهدی جلو نیست؟ مهدی جلو هست ولی خب کنار سردار چون که سرعتش بالاتر از مهدیه. سردار و پرس و سرعت خیلی بالاتر از مهدی. مهدی فقط فینیشینگش عالیه. In behind Rodon and in that 1v1 situation, just about dealing with it. She's out. It's not a situation you want to be in as a defender. Too many occasions, just a lack of cover around him there as well. 10 دقیقه به پایان نیمه اول زمان باقی مونده. خواست میلاد یکم بد بود.
حسینی به زیر توپ میزنه که پسش بی هدف و فقط دور پایین اگه پایین In qualifying, Iran actually lost in neighbouring Bahrain, which is just across the sea from here. Only 3 defeats in 18 qualifiers. Iraq and South Korea also beat them. Harry Wilson. خالی خطرناکه تو پاش جداش رو شانس آورد و کورنر هم نیست. شانس آوردیم توپه از پای ویلیامز جدا شد و یعنی خطرناک شد. Nico Williams just lurking out on that far left hand side. Harry Wilson with a vision to pick him out, ball fired into his feet, and then the opportunity's there if his first touch is good to possibly come inside, have a shot or look to ball into the box, but his touch is heavy. That allows Zayan to get back in and make the challenge. آره این پشت دروازه هم ایران. چرا فقط بچه‌های ولز شدن بچه‌های ولزی مميزن. چرا بچه‌های هالند بود. بچگی هالند بدبخت سردم هی یا افتاده زمین یا چیزش کرده حالا کمرشو گرفته سردم. Roberts. Wilson more wasn't in that spot. Just looking for Keith Moore to come short. He's looking to spin in behind and just miscommunication رامین there. از زیاد پولش بده واسه پاسشو بده و خطا. I'd like to see well service the box a little bit more from wide areas. You're looking at Husseini and Ulaganji, the two Iranian centre-backs haven't really been tested with balls in from wide areas. That was very productive for England. And they probably haven't seen Wales do that enough. Give something for Keith Moore to go and attack. I'm not the biggest fan of FIFA's world rankings, but they might have got these right. Wales are 19, Iran are 20, and there doesn't look like there's much between them on the pitch either, as well as on the FIFA website. Certainly is a pretty even first half. Both teams have looked threatening. باید گرده پاسشو میفرسته ولی جالب نیست. Cut out by Majid Hosseini. Bale. نه بر روزان راحت بیل کارشون بکنن. Williams. یارو خودی برخورد کرد. کورنر داد یا نه ضربه دروازه توپو بر می‌داشت دیگه. This is a bad ball initially from Nico Williams into the box. Just lacking bodies in that area. Keith Moore, as per usual, will pull to the far post. Just lacking another Will's body running across the near. Gareth Bale, Harry Wilson, and Ramsey all 25-6 yards away from where that ball actually, the area it goes into. Back in 1958, Wales drew all their group games. 1-1 against Hungary, 1-1 against Mexico, 0-0 against Sweden. It needed a playoff to decide who would go through. They beat Hungary when they played them the second time. 2-1. آره اینو چه نشد چیز میگفت 1950 چیز زنده بود از کی اون بازی رو یادش اصلا نمی‌دونم ایران با ولز بازی کرد. کارت زرد نگرفت خاطر این حرکتش. یه موقع تو خوب واسه ایران روی ضربه آزاد که چه اتفاقی میفته این ضربه آزاد. احسان حاجصفی پشت توپ ایستاده. می‌بینی آقا شوت تارمی حاجصفی از اون زوایا معمولا خوب سانت میکنه بریم حالا به دو تویی بده داخل مثل زود حرکت کرد سانتر بلند نرسیدش و ضربه دروازه دقیقه 40 بازی
Wasn't a terrible ball, but Majid Hosseini found the angle and the bounce a little bit too difficult. Just couldn't make up the ground, could he? Saying on that far post, teasing delivery into a decent area, but slightly overhit. Netta. بچه‌ها 4 تا دیگه سابسکرایب بیشتر دیگه نمونه تا بشیم 970 تایی. ببینیم میتونیم تو این لایو بگیریمش یا نه. دمتون هم گرم، مرسی از حمایتی که این چند وقت از من کردید، خیلی عشق کرد. از بازی لذت بردی تا اینجا؟ از بازی لذت بردی تا اینجا؟ خب بهتر است تا انگلیسی یه تکل خوب نه بانیا چقدر بهتر دارم بازی میکنم دیفنس و اتکیشون کرد در زبانه کم مخشی جان Better football from Wales, patient, and then that kind of incisive pass you see there into Kiefer Moore. He's got the runner, and Wilson off him. Excellent defending, I have to say, from Kulaganji getting across, makes an excellent block. 42 minutes in, first corner kick of the game for either side. Is this made for more? سانتر بلند روی دروازه و بازم حسین خیلی خوب کار جمع می‌کنه. بلند شو بده توپ دیگه. سعی که از سایه اینکه می‌بینن چرا خوبه. Goalkeeping. Hosseini knows exactly where that delivery is going. Kiefer Moore pulling away on that far post, but دست خوب برای رامی خوب نتونست کنترل بکنه. Talk about the goalkeepers union. I was saying earlier there's 4 goalkeepers in this Iranian squad, but Kolos Keres was a goalkeeper, as was his assistant Roger Vassar, the South African. So این حمله میتونه بزنه ایران رو این صحنه. سانتر بلند طارمی داره میجنگه برای گرفتن توپه. برای ایرانه و رو به عقب کار بکنه ایران. هم کار هم انجام میدن. سانتر بلند ضربه سری که اون خواست بزنه موفق نبود. رمزی چی شد؟ مشکل خودت چیزه بی‌بی‌سیه کاری نداریم. ارتباطشون با قطر قطع شد. دوباره برگشتن. سانتر بلند ضربه سر و حالا آفساید داره. چرا دیگه بذار بازی ادامه بده دیگه، چرا آفساید می‌ذاری؟ اول چیز بکنه. دیگه ببینیم کی تو آفساید بود؟ 2 نفرشون تو آفساید بود. Apologies for that. No harm done while you were away. I'm not sure how long it was for, but didn't miss anything. چقدر ایرانی زیاد رفته به قطر. Majid Hosseini forward, Rodon's header. یکم زمینی تر پاسکاری بکنم بهتره تا سانت بکنم. سانت هم خواستم بگم خیلی سانت باز Well, given the situation in Group B, if this is still 0-0 with 20-25 minutes to go, it could get very, very exciting indeed, because at some point both sides are going to have to push for the win, because they know that the draw will do no favours at all to either. چند دقیقه زمان فکر کنم یه 5-6 دقیقه زمان تلف شده داشته باشه. کامیونا تو ازای بود. چی؟ یعنی کامیونا داخل است. آره دقیقا. چقدر زمان تلف شده؟ برای تو زمین نگه نمارش. Minimum of 4 added minutes at the end of the first half. Kiefer Moore had that
great chance from close range early on in the game. Well saved by Hossein Hosseini and the Iranian goal. And then Ali Golizadeh put the ball into the back of the Welsh net, but was offside. Meta. Roberts. Ramsey. نباید سانت بدن بازیکنای ویلز دورش میکنم. Chance to clear for Majid Hosseini. The best chance of that. این بازیکن تو کانال شبکه اسمش بابا بود ابراهیم بابا. آره بابا میخواد داشتیم مستر کرد گزارش ایرانی که حرف زدن میخندیم. آره بابا ما بود. تو یونیورسیتی بودیم خاکی اتاق بودیم بعد گفت ابراهیم بابا هممون بابا Mepham has gone with him. Azmoun's inside the penalty area. Yes, has held it up well. Looking for Golizadeh. Then یه Davis کورنری بگیر یه کاری بکن یه عمر سانت نکن یه شتی نمیتونی سر بزنی بگه سانت نکن چی سانت و عزت اللهی سانت کردیم موقعات خیلی خوب از دست میده سردار اگر مهدی بود فکر کنم الان بازی یکیش میبود یه لمس رو که اصلا سردار لمسی داشت نه اصلا لمسی هم بود که یه لمس یه اشاره به تو میگه بازی یکیش میشود مهدی رو خوش کردیم مهدی فعلا تو این نیمه اول چیز ازش نمیدیم ولی اونی که خیلی مسلط و با لهجه و خوشگل صحبت میکنه نه آره اکسنت اصلا بوشهری از ایرانی هست کیه؟ علیزه جانبخش خیلی خوشگل انگلیسی صحبت میکنه هم در زبانه؟ نه علیزه جانبخش اون بیران بنده اون که تو برایتون بود آره اون که تو برایتون برو مهدی خوبه توپه میرسونه خودش خطا کارت زرد باید حتما برنامه داشته باشه میده کارت قرمز هم باشه یه جوری کارت زرد رو میده اگر کارتون اگه تکرار نمیزد مهدی 100% میرفت جلو کار تموم بود ببینیم چی میشه آقا خیلی بد اومد آقا این کارت زرد بگم از با اینجایی پاش میدن به پاش قرمز میدن خیلی بد اومد روی پاش دیدی؟ زد جلوی پاش قبلی اگه با کف پاش آره اگه با کف میمد حالا ببینیم وی ای آر چیزی میشه واسه این نه آفغان دید که قشنگ یک دقیقه تا پایان نیمه اول دوباره احسان میخوان سانتون این دفعه یا قلیزاده است یا احسان نه همون احسان میخوان سانتون رو انجام بده میتونه این رابطه گولش سلام خوبه داری که باز گول نمیکنه بزن سانتز بلند به دروازه یه موقعیت فرصت برای ایران همچنان توپ دور نشده همچنان موقعیت هست علی گنجی یه موقعیت دیگه و بازم دور میکنن نوراللهی اصلا اونجا زبره میخواد بزنه خوب کار کرد تو این دقیقه آخر تیم ملی جمهوری اسلامی ایران اسمش اسلامی تیم ایران دیگه نه خواهی مال جمهوری اسلامی ایران آره جمهوری من خودم دوست دارم اگر خواهی تیم جمهوری اسلامی نیمه اول به اتمام میرسه ولی نیمه اولی بود که بس من این لحظه استاپش بکنم نیمه اولی بود که به نظر من با برتری ایران به اتمام میرسید بچه اگه کسی که توی لایو این اصلا هستن میتونم بیان توی یوتیوب کم گپ بزن برام در مورد بازی و بین دو نیمه برمیگردیم Wow, it feels like a knockout match, doesn't it? That one. I think both these teams know that if they don't take more than a point from this, it could be bye-bye to this World Cup, and it has got that tension around it, actually. It's very tense out there, and we feel it in the studio. A draw is no good to either team, to be honest. So I think the longer the game goes on, it's going to get a little bit more spicy.
well, but you know, compared to the USA game from a world perspective, it's a lot more positive. We are getting to a lot more good positions. فوتبال از این استادش پخش میشه. There's some stuff in there that you know Robert Page sort out. I think we've been talking about certain little details which we'll come on to, but it's been a more positive. الان مردمی که توی این ورزشگاه هستن مثلا بازی قبلی میگم خیلی انگار حواشی برای تیم ملی زیاد بودن. این بازی هوادارا همشون دارن تیم ملی رو تشویق میکنن، اصلا تیم ملی یه جور دیگه بازی میکنه. نمیدونم حالا اتفاقاتی افتاده که فعلا حالا حمایت میکنن از تیم ملی جمهوری اسلامی ایران بچه ما یه استراحت ریزی بکنیم، دیگه روی تر بکنیم، به دوم برمیگردیم ببینیم که چه اتفاقی میفته. فعلا بازی 0-0 ولی خب ایران خوب کرد. Well, you showed us beautifully before the match. من برم Keeper Moore made when he came on against USA.
hangs in the balance. خب بچه‌ها برگشتیم با نیمه دوم بازی ولز و ایران. من تایمر رو شروع کنم بعد بیام سر جامش. Goalless it is, and Wales need that to change, but so do Iran. And at the moment, it's deadlock. And it is Iran who get the second half. شروع می‌کنیم بازی رو. All in white. موفقیت With their بچه‌ها. backs literally to the wall. The red wall behind them. چی میشه در نیمه دوم؟ Kiefer Moore to Connor Roberts. اون سومی الان اضافه What میشه. do you think, Danny, that Rob Page might have been saying to his side in that? اینجا نشون نمیدیم ولی از این اینستاگرام و Really pleased with their first half performance, particularly if you compare the performance to the USA game. But از اینستاگرام و لینکی که توی چت گذاشتم میتونید attacking moves. Not enough crosses into the box, not enough service to keep from all, not enough shots on goal. We haven't really seen the ball too much. Milad Mohammadi with a cross here, which Sada Azmoun is chasing. اوه خطا میتونه باشه. Azmoun, I think, initiated that contact with Nico Williams. And it's going to be a throw in to شما Wales. سردار بدبخت تو این بازی زدن. یه بار پا یه بار دست یه بار کمر. Sloppy moments from Wales, giving the ball away in silly areas, and that is the danger for Wales. They just need to be a bit more assured in possession. And actually, Williams mentioned it in the studio there at half time about Ethan Ampadu and the space he's got to cover on the transition. That has been a little bit of a worry for Wales, just leaving that back on a little bit. It's too کورنر exposed. میتونه باشه نه کورنر هم نیست تا ضربه دروازه اعلام بشه. خب سردارسی که دوباره Referee just wants Wayne Hennessy to pause here because he's checking on Azmoun. علیرضا جانبخش تو فرستادن گرم بکنم. دو نفره از اون نیمکت بلند شد. ای بعد ظرف خیلی بدبخت خیلی زدنش. بیشتر از هم پیس داره تو تیم ایران. یه سریا هستن ولی خب این لحاظ پیس و پرسینگش این از همه بهتره. First half there, just trying to keep that ball in play. Nico Williams doing a good job. رامین و رو بقیه کار کنه سعید. Ezat Talahi, راسته داره Majid Hosseini. زیر توپ میزنه خیلی بلند فرسته و سردار نتونست کاری انجام بده. او خط در آورده. آره Lack of game time at club level doesn't seem to have affected Wayne Hennessy. اگه در آوردی خوب کار میکنه یه موقعیت داره سردار آزمون رو به عقب چیکار کرد بار سردار؟ با چپ میشدیش دیگه خودش خیلی انگار میخواد پاس بده سردار تا میخواد گل بزنه. Started a really slack pass from میگم ایران از این موقعیتش استفاده نمیکنه و آخر گل رو میخوره اگه نتونه از این موقعیت استفاده کنه. چون الان خیلی موقعیت بیشتر داشت نسبت به ولز ولی خب استفاده نکرده. Roberts for Ampadu. Beckham for Davis. Ramsey making the run. That's a nice ball. خطرناک و It was خیلی just راحت جمعش میکنه. like a low-hanging fruit just out of reach. I just wondered if he was going to just extend the right leg of Aaron Ramsey and try and bring that down, but he just saving the hamstring there. از حسین حسینی جالب نیست. یه آزا اصلا پنالتی میدم. پنالتی میشه اگه بیاد بیرون خط بلاست. نه اینجوری نه یه زمانی میدادم ولی نه. به بیرون میره. مثلا به بیرون رفته بود ولی خب حالا بازی ادامه بده ایران. بلند برای سردار هنسی خیلی بالا میدن. سانتوشون خیلی با شدت و جایی که بعد با شدت بدن نمیدن جایی که نه با شدت بدن با شدت. بازی از این اینستاگرام لایو داره پخش میشه بچه‌ها برید اونجا نگاه بکنید. بعدش یادتون نره که اینجا رو سابسکرایب بکنید و از اون توی اینستاگرام. اسم اینستاگرام اینجا گذاشتم شد. Ben Davis.
That's a good ball. Offside, man. He's That's a offside good for more. Iran don't, but I suspect he was just Well, oh, offside. now the flag goes up. Shows what I know. Possible handball with the control as well. He's looking to bend his run. Keep for more. البته یه کوچولو باشه اگر گلش خطرناک Possible handball as well with the control. Take مثلا it آفساید تراب انجام میده. آره خیلی چاپ میده. یه موقعیت عالی بله پاسشون مثل همیشه میگم جایی که بعد پاس رو بدن نمیدن Three major tournaments, Wales have never not got out of the group. تو ولز با یه ضربه گلش میکنه. همین دیگه این داره که مثلا با یه موقعیت گل میکنه ما همه موقعیت Don't keep the trophy. Nick that, Lexman. All given away to Rashford. ما راست رو باید داشته باشن بچه‌ها رامی خیلی سریع میاد و Well recovered. پاکسازی رو انجام میده عالی خیلی خوب سردار این موقعیت باید گل بشه ببینیم سردار آزمون و شوتو بزنه به تیره که دروازه برخورد میکنه چقدر بدشانس این اینا که گل نمیزنه امشب یه موقعیت دیگه شد به سمت دروازه باز یه سه وای مگه میشه این تو چه شانسی داره به حاجی بیخیال ایران باید الان راحت جلو 2 تا تیرک زده تا کمتر از 20 ثانیه چقدر بد شانس این تیم وای چه 2 تا موقعیت خوب هر 2 تاش تو تیرک بود که ضربه‌ای هم زد خوب زدم بدبخت فقط تو تیرک بود 2 تا شانس ملس آورد بس این صحنه ولز داره میلرزه نه خوب داره کار میکنه ایران من میرم گل میزنم مراقب باشم بچه‌های ما نباید امیدشون رو از دست بدن دوباره باید حمله رو انجام بدن 2 تا تیرک زدی ای وای خیلی پاس عالی آره پاسش خیلی خوب Key for more for Wales to Conor Roberts. اول تو باید سانت کنم Gareth Bale. سانت گرت بیل بلند حسینی خطرناک به بیرون میره کورنر هم نیست یه بار دیگه تیرک رو ببینیم این سردار ولی آفساید بزنیم زد و اون قلیزاده هم ببینید این شوت قلیزاده چه پات خوشگلی به توپ داد اگه تو چارچوب بود عمرن میگرفتش هنسی اون ریباندش چی شد سرده اصلا چجوری اون ریباندش گل نکرد Those posts crafted from Pembrokeshire oak. Here's Ramsey trying to wriggle through. And he's going to leave it at that. Looked like a fairly premeditated trip to me by Morteza Poraliganji. There's 2 players there, both leave a little bit on Amrams. I'm not quite sure. Evans getting a yellow card. Ramsey's looking to dart in behind. او جیمز رو داره وارد زمین میکنه جیمزی که خیلی سرعت بالا بهتره که ما اگه این جیمز رو میارم ما یه تغییری انجام بدیم This goes in, those two may be sitting down again. Aaron Ramsey and Harry Wilson over this. 9 minutes into the second half. ویلسون میکنه و حسین خیلی خوب جمع میکنه سری شروع میکنه رامین رضاییان چه سرعتی داره میره مهدی طارمی خیلی خوب دوباره پاسشو میده دوباره حالا نوراللهی طارمی ما فعلا کورنری تو بازی نداشتیم There's opportunities to give Kiefer Moore, Joe Roden something to attack and throw into the arms of the goalkeeper and then
Iran really quick on the counter attack. Wales having to get bodies back, numbers back. Iran's are doing well defensively in the end. Williams for Wales. سعید پاسو بده. سعید ما انجام نمیشه با عالیش که جلو نیست. چی به کی پاس داد مهدی؟ اولیزاده. اولیزاده ما. سعید پاسو بده. اولیزاده همکارم انجام میده. رامی رضاییان پاس کاری میکنن. با این ایرانی های پشت دروازه دارن تیم رو تشویق کنن. چقدر ایرانی ما داریم در قطر. سانت بلند قلیزاده یه موقعیت برای ایران. وای خیلی ایران داره خوب بازی میکنه ولی باید بگه گل برسه. ما جلو آرژانتینش هم خیلی خوب بازی کردیم ولی دقیقه 90 مسی کارمون رو در آورد. کورنر رو بالاخره گرفتن. میخوام کورنر رو بزنن و بعد تعویض انجام بدن. ببین از اون کورنر میتونیم آیا به گل برسیم یا نه. It's Iran's first. This is a really tricky spell for Wales. سانت بلند روی دروازه دورش میکنه. سعید عزت مثلا فرست کورنر بود. سعید عزت اللهی سانت زیاد جالب نیست. Headed out by Davis, collected by Wilson. Wilson trying to wriggle through. That will be a free kick as Milad Mohammadi caught in, and that might be the cue for Wales to make these substitutions because at the moment they are clinging on a little. Good from Harry Wilson. Shows good feet just to relieve the pressure, draw the foul, just get Wales up the pitch. Brennan Johnson for Connor Roberts and Dan James for Harry Wilson. I'm just looking at Wales with these substitutions. Just looks like Nico Williams is going to play right back. 4-2-3-1 system. Brennan Johnson on the right, Dan James on his left. چیزی که توضیح شدن نمونده. Does that mean the handbrake's off? Dan, it certainly does. Here's Dan James. جیمزی که وارد زمین میشه. Kiefer Moore might get onto this. آوتشون باشه. Safi did well. Mohammadi away. محمدیان گول میکنه توپ رو. چون به زیر توپ میزنه. مهدی چرا افتاد میزنه؟ Azmoun, I think, has always had this calf injury in the back of his mind ever since it tweaked in the first half. They're trying to stretch it out. Two or three occasions in this game. Maybe a bit of cramp on this occasion. When your luck's in, Danny. When your luck's in. اینجا روی ریبان سردار چرا با سر زد؟ شاید اگه با پا میزن میرم بالا. بهتره که تعریض کنن کریم رو بیارن یا علیرضا جانبخش. Getting up for a third time, I might be wrong, but it'd be a big miss because he's bright, inventive, dangerous, quick of feet and quick of mind. He's been a threat. His hold up play's been good. His movement in behind, link up play. در خودش میپیچه سردار نمیدونم اگه میتونه ادامه بده یا نه. Central position, he does have to go off, but you can see someone hasn't played recently, has put a shift in, and just the energy levels now have dropped. And میخوای عوض بکنیم بعد to continue to بکنم اسم علی رو صدا کرد بکنم علیرضا رو بیاره نه کریم یا علیرضا کریم انصاری فرد داره وارد زمین میشه. This is Karim and Sarifat. And Azmoun is trudging towards the کریم هم بازیکن بدی نیست. کریم هم خیلی فینیشینگ یعنی تمام کنندگی خوبی داره کنار. ادامه بده. نمیدونم اگه بتونه ادامه بده شاید یه کوچولو ادامه بده و بعد
نه تعویض شده. سردار آزمون بیرون میاد. He wants to come back on. اون پایین چرا آپدیت داره؟ And Sarifat is ready to come on. It may not be for Azmoun, Kariman Sarifat, who is another veteran of the 2014 and 2018 World Cups, who scored against Portugal in their 1-1 draw in Saransk in the last edition, and who has had a spell at Nottingham Forest, scored against Manchester United. It goes from Ampadu. Ampadu. هنوز داور اجازه نداد سردار وارد زمین بشه. Williams. ما داریم 10 نفر فعلا بازی رو ادامه میدیم. Brennan Johnson. آره چیزه رامین رایت بک لفت بکشون انسانه رایت بکشون Ethan Ampadu. Oh, real whip on that. بیرون میره. Had Kiefer Moore interested. تکلیف سردار برگشته به زمین. Kiefer Moore, Gareth Bale applauding the delivery. خب به احتمال زیاد کریم میادش توی بازیش نگران داره کار رو انجام میده. سردار به زودی از زمین خارج. Johnson, Daniel James either side, they need to get to the byline, get balls into the box and get bodies attacking it. ازشکار مشاهده میکنیم که Towering header from Joe Rodon. And Ben Davis. James rolling through to Hosseini. دوباره رو پوشید کریم انصاری فر. Ben Davis with the header. Ramsey for more. James. Corner was well prevented by Majid Hosseini. Ampadu's header, Kiefer Moore. Riding one challenge, not a second. بزنه ایران این صحنه و مهدی رو باز بده مهدی خب لیزم شده اسکاری خوب راست خالیه راست خالیه همونجا میزدش یه پاوشاب میزد والا اصلا گیت شد آره خیلی فت و زیادش نمیده چیکار کنه شوت بزنه اینو بده اونو بده نه ایران داره خوب بازی میکنه چند بازی جذابه نمیتونم چطور هم ببینم کله گل In goes the Iranian corner, played by Wayne Hennessy. این زمینای قطعا چرا اینجوریه زیاد نیز میخورن بازی کنم حتما برات خود عربا فقط گذاشته نکرد Williams او با کی داره دوباره افتاد now Brennan Johnson for Wales. تو بلاکی میشه Milad Mohammadi میلاد ما دوباره and finds Hassafi who's in danger of losing it here and خطا هولش داد خطا نمیگیره و دوباره برگرد نباید سانت بدن به بازیکن ویلز هم کارم انجام میدن اوریکالا دوباره میتونه دهلو بزنه ایران و از این موقع قدر این موقع رو باید بدونه وسط رو بده اوکی عالی هیچ حالا وسط نیست خودت شوت بکن وای کورنر واقعا باید ببرن خوب میاد تو چیز Dispossessing Shafi on that left-hand side, but then Brennan Johnson runs into bodies and it allows the counter-attack the other end. And brilliant play from Ethan Ampadu, who's coming across to him, he cutting inside, looking to get that shot away. میتونه گل برسیم یا نه It's KG for lap after lap. Now they've made the break and both sides are going for this now, and Iran are looking stronger by the minute. Just trying to figure out who this game suits now. The more open it gets, I'm not too sure. So I have looked at threat on the counter-attack all afternoon. Hassafi with this corner kick. Looks like Kiefer Moore. It bounced off Brennan Johnson kindly for Aaron Ramsey.
trying to use the pace of Dan James. They'll have to settle for a throw in Wales. Still Karim and Sarifad is not on the pitch. شده اینجا میگه یعنی اتفاق افتاد اون صحنه. Worked out worse for Wales. نه از دست بسته. Brennan Johnson was stumbling there. It's the chest. You think it's the chest? Oh, possibly a little bit of both. There's a chest with 5 fingers on it. I don't think he meant it. Meant it Gianna خورد به دستش دیگه. 25 minutes to go. Ramsey. Moore. Free kick. Oof. Little kick out there, which was unnecessary. کریم نمیخواد بیاد تو رمزی که میران کرده؟ چی؟ Lovely touch from Nico Williams. حسین باید رو انجام بکنه کار هول نباید بشن بازیکن میسنه خیلی آروم Rezayan away for Iran up to Azmoun. آره اگه تکی بود که عالی. It's the third time in this game Azmoun's game has looked done and he somehow manages to bounce up and carry on. Regenerated. Azmoun obviously cramping up, but it's just whether he can kind of run that off or not. Johnson for Wales trying to go outside. خطرناک این موقعیت برای ویلز. شاید اولین حمله جدی ویلز تو این نیمه بود. زیاد حمله ازشون ندیدیم. به دست میگن خورده ولی خب نه. It's a Wales throw. Majid Hosseini thought it was a handball by Nico Williams. And they're protesting to the referee that he didn't see it. It was خب بعد خط میگه که هند شده ولی خب این داره اصلا داره میگه که پرتو بالا دارن چی دارن برسی کنن به دستش خورده دست زن دیگه برای چی میخواد به کجاش میخواد دست گرفته کجا بود دستش؟ دستش با من دسته بود میدونم ولی به نه تو من هم بیرون نمونده خب سهلا دیگه نمیتونه بازی ادامه بده و And on comes Karim and Sarifad, the 32-year-old who now plays in Cyprus. Used to play for Nottingham Forest. 29 international caps. This is his 95th appearance. این سوگنده چرا قیافه زشته؟ Big game experience. سوگنده صدفه. اصلا از این پیش بکنه ریمووش کنه. 2 World Cups under his belt. آره فکر دارم که بحث این شیر ماسک زده. Rodon. زایدش کنه مالش شده. Dan James. اون دی امش بده. بگو بخیر دی ام بده. Ramsey knew he might be offside. James Cross is blocked. خطا ما خطاست اونا. Can't find more. It's good run from Kiefer Moore, just the ball overhit, but need to get Brennan Johnson, Glamour James on the ball as much as possible. Into those 1v1 situations, seeing like the beating with both Iranian fullbacks. Just need to get a bit more ball higher up the pitch. Oh my God. Saudi players. And that's Saudi players will get a Rolls Royce each for beating Argentina. Taremi just dropped it off. گفتن یه پادشی بابا میدونی چیه خشم چقدر پول داره بیلیونره رولز رایس چیه براش 500 خوردی
چی بره کل سعودیه؟ نه کل سعودیه، نه بازیکن‌های سعودیه. Good ball as well into Ali Davis. The shot from Nur Al-Hi is blocked, but the cross is a decent one delivered by Rezayan and put behind for the Iranian corner. پیشبینی خودم چیه؟ به نظر من ایران باید ببره. ایران داره فوق‌العاده بازی می‌کنه. من میگم توی تمام کنه موقعیتاشون کم ضعیف بود. که البته دو تا تیرک هم زدیم، یکم بچانس بودیم، یه گل هم زدیم که مردود شد. اولا بازی دست ما بوده، به حرف واسه گفتن نداشتیم. یعنی یه بچه از ایران من میگم اینجا بس پاراس البته یه دو دفعه پاراس زد کاری نشد، یه چپ و چپ. In goes this corner kick. A little bit too long, but collected by Golizadeh. Azat Talahi slipping as he delivers it. Might منم احساس کردم حالا یه اتفاقی میفته. آره حسین yard to the side of Hennessy as a possible tapping. نه اوکی از نون بیاد خود بازی کتون ادامه میدن اگه به گوشه ممکن حالا بر وی ای آر اینم مردود بشه بریم چه اتفاقی میفته چی میده نه دیگه اونجا خند میگیره اینم میگیره حالا خوب شد این گل هرچی ما همون گل بشه وی ای آر بکنم وی آر وسط زمین پای اون رو زدی و چی شد A points victory so far for Iran, but a points victory doesn't mean a lot. No, it's stuck the ball in the back of the net, and that's all that matters. Reza with the cross, this is dangerous. It was hit on the half volley by Toranaganji. Williams. Kiefer Moore. Safi didn't really seem to realise that Kiefer Moore was behind him. Joe Rodon. Given away. Saeed Azatalahi. Azatalahi with the shot. Oh, save. Great save by Hennessy. قشنگ تو چارچوب اگه یکم یه قدش کوتاه‌تر بود گل بود. سریع شروع میکنن کورنر رو بچه‌ها. سانتر بلند و یه کورنر دیگه. ایران خیلی داره فشار میاره. حالا باورم کن فشار یکم میده الان ویلز گل اینجوری میشه. آره همین دیگه. این شانس رو چه سیوی کرد. اگر دستش هم در بالا خوب میشد. آره. کسی نتیجه رو شک نکنه از اون موقع. نه. Wales are really up against it now. The referee's whistle means this corner will have to be retaken. He spotted something in the middle. Ali Reza Jahanbash is going to be coming on shortly for Iran. So too is Mehdi Tarabi, both forward players. Jahanbash we know all about from his time at Brighton. Not a player who scores many goals, but he is a player who scores spectacular goals. Ali Golizadeh with the corner first, though. Hennessy taken away from him by Kiefer Moore. Lob back in. Moore again. Getting in front of Hennessy, who got a touch on it. Golizadeh. Kiefer Moore for the third time with the clearing header. Lofted high by Milad Mohammadi. Brought down by Ali Golizadeh. Saeed Azatalahi played back into That was a shot. Kiefer Moore got in the way of it. Wales need some time in possession of the ball and away from their goal, and they're not getting it at the moment. Good spell this from Rami. You look at it, really
آره دستش ریزی او یه انگشتو گذاشت تمام past the post. Good job, he's about 6'15". 20 دقیقه اضافه. Always easy to get down there though, Steve, quickly. Excellent save. Davis to Bale, Bale to Ramsey. Dan James. 15 to play. یه تعویض انجام نوراللهی میگه نمیتونم بازی ادامه بدم. Bale or the pace of James, the power of علیرضا جهان بخش. Iran are preparing substitutions. He is the man down here. وارد زمین بشن. Wales are also getting Joe Allen ready. جهان بخش. آره. شاکر چی؟ وینگ جلو بازی میکنه یه چیزی هست. Morales, he's back on his feet. Joe Allen, who missed the opening game against the United States with a hamstring injury, declared fit yesterday. Will be on shortly. First, though, Mehdi Torabi is coming on for Haisafi. I think they're trying to make the point, though, that Morales may not be able to continue. دیگه نوراللهی گفت نمیتونم بازی ادامه بدم. Double substitution into قلیزاده میاد بیرون و علیرضا جهان بخش بازی میشه. So Ali Golizadeh, whose goal in the first half was ruled out for offside, is replaced by Ali Reza. ولی نوراللهی رو نکشیدن بیرون. احسان میره الان ترابی اومد جاش کی میره دفاع بازی میکنه. On comes Mehdi Torabi replacing Ehsan Haisafi. And they're also looking to replace Nooralahi, who can't continue. Cheshmi will come on to him. امیدوارم روزبه چشمی بیاد سوتی نده. Wales. بازی قبل جلوی انگلیس خیلی بد کار کرد روزبه چشمی. Iran haven't made that third change yet. Nooralahi has gone off the pitch, but they haven't yet got the third man onto it. Rusbeh Cheshmi, now they do. نوراللهی هم خوب کار کرد. So to summarise, Cheshmi for Nooralahi, Torabi for Haisafi, Yanbash for Golizadeh and Allen. رامین فوق‌العاده کار کرد. اگه ایران ببره من رفته مش میشم. So Alan, Danny, is it a risk after a while out with a hamstring? Is it a risk you've got to take? Well, I think it always is a risk, yeah, but you're such an experienced player and really important period in the game now. No surprise to see him come on and he's worked his socks off. He really has been on his own. خیلی خوب خط آفک مزاحم شده قشنگ وسطو کنترل کرده. Out of steam. Ali Reza Janbash with the header for Iran. Here's Aaron Ramsey finding Kiefer Moore. James. بدن به بازی کنه با کلا به مجید حسینی خطا نبود. مجید بود یار which the referee saw nothing wrong with. Does really well. Husseini, he just reads the intention of Daniel James. Sees it coming across and just feels he knock it around him, but he knows exactly which way he's going to go and just gets his body across. It's good defending. Wales throw Ben Davis to take. Janbash unable to keep the ball in play. At least it's not in the Wales half, because for a long time in this second half it has been. Yeah, it was a good spell, good second half really from Iran. They have probably been the better team in terms of the chances. Need to try and find a bit of control, Wales. Try and pen Iran back for these last 10 minutes and just create some chances, apply some pressure. Mohammadi with a header for Iran.
شاه نجاتمون بده. آره ایران با یکی بزنه. آره نه ایران با این بزرگ ببره اگه شانس واسه صعود داشته باشه. نه بعد دو تا دوباره یا این آمریکا ببره یا مسابقه کنم بده. دروازه سوتی بده. Some save by Hennessy. الان یه سوتی داد. بودو بازی شروع کنه اصلا. Rezan in a hurry to take this throw in for Iran. A little flip from Taremi was dealt with and it's fallen to Dan James. Now Bale. یکم آرومتر بازی رو دنبال کنم بچه‌ها. یکم آرومتر. چپ و راه He's making run to his left hand side. It won't find him though because Chris Mepham was in the way. راست چپ راست چپ. Gareth Bale. باشم بچه‌ها. سعی کنم برگردم رو برقم. Williams. دوستان 90 بدم. Johnson or Williams. یکم آروم Quite sure why Untitled Chapter just سعید یکم پول کرد. he's done away to nowhere. He's injured. That's why he's gone down. Needs to be better though for Brennan Johnson. Down for Iran. That is Carlos Queiroz pacing around his technical area. Robert Page has gone somewhere. نه اون نه کیو؟ علی کریم The substitute getting ready is Ali Karimi. You may remember an Ali Karimi for Bayern Munich when it's not him. Talahi is obviously going to have to leave the field of play, having had treatment on it. Carlos Queiroz, the coach of Iran at the World Cup finals for the third time. It's his fourth. He took Portugal in 2010. Also qualified South Africa actually for 2002, though he resigned before the tournament began. سعیدم خیلی فوق‌العاده کار کرد وسط زمین امروز. Ali Karimi is on. کریمی هم من بازی زیاد کریمی ندیدم ولی امیدوارم خوب باشه. 7.5 minutes to go. This is a group game in disguise because it feels like a knockout match. Which way is it going to go? Dan James. Hit by Ramsey, miss hit by Ramsey. Brennan Johnson. بیرون آواجه شوت بدن یه موقع خطرناک برای ویلز ما مراقب باشن چه سیوی میکنه حسینی. Good save by Hossein. Hossein needs to deny. آره واقعا ادب حسینی گرم سیو خوبی کرد. نه واقعا سیوش کرد. دیگه ریسکش نباید میکنه. مراقب باشن روی کورنرها بچه‌ها حسینی. Brennan Johnson will have to go and retrieve it. آره اون تموم. موقعیت عالی هنسی کجا اومده خطا کارت قرمز کارت قرمز بعد بدی آقا قرمزه بابا قرمزه زد what you on about bro it's a red card clear red card bro نه حاجی با پا اومد تو صورت مهدی چی میگی حاجی موقعیت گلزنی رو که نابود کرد با پا اومد تو صورت مهدی نه من it's not yellow card man نه There's no way that's the yellow card, man. Actually, Nico Williams here, as you see, gives the ball away. Probably goes the wrong way. Don't know why he's not playing that out to the right. Offside که نیست تو زمین خودمون. On the offside as well. His toe might have been over. با زده چی میگی با
زانو رفت تو صورت مهدی. I'm sorry, Danny. I cannot see how that's not a red card. Of course it's a red card, man. Come on, no, man. That's a red card, man. خیلی اصلا coming into the picture there. بابا زدی با زانو تو صورت مهدی آجی وی آر کنیم بابا بیخی. It's a Schumacher. That's VAR. Yeah, it's a red card. It's a red card. آره بابا VAR red card دیگه. بابا رد کارت بابا با زانو تو صورت مهدی با ولمون تو رو خدا. بابا از این زاویه بابا همین زاویه کافیه واسه کارت قرمز. ماشینش قیافه یارو ببین. بابا کارت قرمز راحت دیگه. In the European Championship. زد صورت مهدی رو آورد پایین. چی دیگه میخوای بیشتر از این؟ And I would be absolutely astonished if Wayne Hennessy isn't sent off here. نه حتی اینا هم میدونن. بابا کارت قرمز راحت یه موقع تک به تک خودش چیز میکرد از ما. Coming to that area, you have to go and win the ball to him. He knows he just needs to get a touch, and then the contact's coming in. ببینیم چی میشه. پارتیزان رو در بیاره به این کار بکنه دیگه تمام. ببینیم. تو کارت زرد الان میگه زرد در میگه کاغذ زرد نیست و کارت قرمز. دیگه قرمز دیگه از این واضح‌تر مگه میشد دیگه قرمز. همزمانی که ماشاءالله خودشونه نه؟ میری بعد نبایی گلر بیارن. الان باید یه پلیر در بیارن آره میدارم Difficult for Wales to go on and win this one, but that kind of ball in behind has been on all game for Wales. A lot of issues. Danny Ward's going to come on, obviously. The question is who's going to go off. حقش ایران ببره یعنی ما واقعا سجاز این بازی رو باید بگیریم. یه فقط سرتون کار بکنم اجازه امتا گلر جدید این وارد گلر لستر. Danny Ward این هم خوبه. Danny Ward 2016 against Slovakia when Hennessy was injured. He was the main man at Euro 2020. واردی که این چند وقته تو لستر ترکوند کلیشیتای پشت سر هم ببینیم امشب جلوی ایران چیکار می‌کنه. اگر پشت تو لستر We thought Wales had to win it. They most certainly can't afford to lose it. In goes that free kick. Leave it away to Ali Reza Yahmash. و ما دیگه فقط باید جلو بازی بکنیم. شرابی سانت جالبی نکرد. Look at this now, Steve. فقط مراقب باشم چه هایپی نشن زیاده وقتی موقعیت یه موقع در ایران شدو بکن Mediterranean and Sarafat again. وای It's a random in this game. They will not know how. Well, they never have a better opportunity. Tarabi, the substitute for this, is desperately trying to work his way for them now to work themselves back into this group. سناریوی مراکش میخواد تکرار شه بدون نباید بود بازیکن هم کم دارن. آره 10 دقیقه به احتمال زیاد وقت زمان طرفدار داشته باشه. ولی زمان 100% دیگه عقب میشینه. الان یه یار کمتر هم داره. Brennan Johnson competing for this magic pass heading away. بچه‌ها 10 نفرن یکم آرومتر پاس کنیم to the 90th minute, but you can bet your bottom dollar there'll be plenty added on. 12 دقیقه هم بده خوبه. 10 دقیقه 6 نه بیشتر دو رقمیه That's Ben Davies for Wales. Majid Hosseini for Iran. Joe Allen. Joe Rodon. Ben Davies.
Joe Rodon. You can bet your bottom dollar that Wales will continue to push forward. 10 men. Possession there for them, but not able to get themselves up the pitch, but still got to try and throw bodies forward and get something from this. So important. It's been exhausting for them to watch. We're going to have 9 added minutes. That'll feel like 99 if you're wearing the red of Wales. Mediterranean and onto it. Good ball. Tarabi. Good shot. Was waiting and Joe Allen shut the door in his face. Standing from Joe Allen. Nice. Was going. Had to be there. Excellent play from Kiefer Moore because he's managed to get a free kick for Wales and some respite. Yeah, gets the team up the pitch. Let's get this into the box. Don't need to be anything fancy. Just get the big lads up and make sure you don't have bodies back defensively. They're caught with a counter attack, but just sling this in the box and possibly see what happens. Maybe a second ball and knock down. Well, as this stands, Wales would absolutely bite your hand off, quite obviously, for 0-0 and take the chances against England. But it's Kiefer Moore, poor touch. Poor touch by Kiefer Moore. I'll tell you what, that's a chance. If he gets his first touch right there, Kiefer Moore, he's getting the strike away, but maybe just a tired touch there. A lot of hard working. Jan Bash forward, good ball to Mehdi Taremi. Sarafad is in the middle. It's going to be a throw-in to Iran, who had a goal disallowed in the first half. Hit the left and right posts of Wales' goal within a couple of seconds in the second half. Seen Wayne Hennessy one around the post. Seen Wayne Hennessy sent off. They have never got out of a group in the World Cup finals. This is their 6th. They've never beaten a European team in a World Cup finals. The longest 9 minutes of their lives here for both these sides. Jan Bash. Joe Allen. Joe Rodon, Dan James to foul. Silly foul. Ali Karimi, no need really. Daniel James, nowhere to go. That's been the approach from Iran all game. Really aggressive in their approach. Happy to commit, give fouls away. Now will this fall to a Welsh boot or a Welsh head? Find the energy to celebrate if it does. Ben Davis with the ball in. Hossein Hosseini and Iran will break here. They have 4 flying forward. Mohammadi they'll take the throw quickly. Mehdi Taremi. Tarabi. Done by Mila Mohammadi. Good challenge, Williams. Iranian throw again. Sigh of relief. Goal kick. Just need to calm that down there, Anne. Just really eager to get on with things. Rushing the in those lungs, says Robert Page. There are at least 5 more minutes to play. Ramin Rezan has been a yellow card waiting to happen all game. He's just got it for something he said rather than something he did. I've actually been very impressed by him today. Yeah, been very good. Defensively solid. Excellent delivery into the box. Willing runner. Both sides of the game, very good. Jan Bash, that was a high boot which caught Meppen. Jan Bash immediately apologising.
just release that yellow card though. Yeah. Jahani دیگه اصلا لمس به توپ یه پار دیگه آورده بالا خطر. Just allows Wales to restructure, get people up the pitch. He's out of the final group game against the USA now. That's his second yellow card. بازی بعدی رو از دست داد. علیرضا To get a suspension in this World Cup. دو تا کارت زرد بازی قبلی جلوی انگلیس هم یک کارت زرد. That might be the end of his World Cup if results don't go Iran's way. برای بازی بعدی. As well, doesn't he? Head in hands. Yeah. Danny Ward with the smash away downfield. Of course, it's not the first suspension because Hennessy was sent off. Moore, James, Moore. Dan James wins it back. Nico Williams, Johnson looks offside, and Hosseini. Needed Nico Williams to smash that cleanly. Well, I think he was trying to, and it ended up being a good ball. Field to maybe Taremi. یکی بزن همونجا بعد Rezayan. Blocked by Ben Davis. His red card was the first at this tournament. Joe Allen. 50-50 clattering. Legs come together with Ali Karimi, but Joe Allen did enough. Ali Reza Dambash here for Iran. He can hit them. جایی که باید پاس بده نمیده جایی که باید شوت بزنه He's going mad with his teammates here. They've gone some fantastic areas, but decision making around that Wales 18-yard box. Well, it's all going on here. Iran want to take a throw in. They won't get away with that. Gareth Bale felt he'd been fouled. Chris Mepham is protesting to the referee, and now Iran are going to take the throw in from the wrong place. باشه سردار رفت بیرون حمله ما دیگه حمله نشه سردار خیلی اصلا اومد کارت زرد گرفت مثل تو زمین هم خواب بود رویش دیگه از تو گفت دیگه جامعه عزیز Joe Allen for Wales. آروم سریع بنداز بابا داداش سریع چرا عقب میدی آخه 2 دقیقه دیگه کمتر For Alaganji. بده وسط بده داداش وسط 7.5 of the 9 added minutes have been played. راستو بنداز Maybe Taremi sends it wide. Farden Taremi in the area. Vital from Joe Rodham. Brennan Johnson's lost it. For Alaganji forward. چرا کسی جلو نیست آجی یکم میشه برید جلو این چرا عقب تیم قراره یه نفر تو باکس کردن پنالتی هم بگیره خوبه Joe Allen is there. روز به نظر روز به تو شوت نزن من گفتم روز به شوت نزن گل زد چه شوتی زد روز به یکی شیرا سناریوی سناریوی مراکش تکرار شد دمش گرم خوشحالی نکرد روز به مهمترین گل زندگیشو زد ولی خوشحالی بعد گل نکرد دمت گرم روز به کمان همه تلاش کرده آخر شیره پسر گل زد و خوشحالی نکرد دمت گرم پسر شیر زد پسر باری کلا گل به این مهمی زد خوشحالی نکردی روز به دمت گرم پسر چقدر خوبی تو تعویض طلایی نگاه کن چون یه گل مهم دقیقه 99 آره بابا سودم بزن دیگه تمومه Come on! Say Iran right back in this group now, you think. Cheshme was 3 years in the international wilderness before that.
باشه بچه‌ها. آبارکلا. آره سوتو بزن دیگه 100 شد. فکر یکی دو دقیقه دیگه میخواد بگیره. Do it the easy way, Wales. Into that third game against England now. A difficult one, he really is. زیاد باور نمی‌کنن که دارن به ایران میبازن. We're in the 12th minute of 9 added on, if there's any logic to that. It's Cheshmi with the clearing header. آره سوتو میزنی یا بزنم؟ برو دوباره نزنی. برو ماشاءالله. وسط برو. برو خالیه. برو چهار بت بزن اینجا رو مادرتو بزن. رامین بزن. رامین بزن. گل! چی پیزد رامی باری کلا پسر 2-0 مامان تموم Bereft, their fans in tears. عالی گل نزدیم دوتا شده دوتا شده دقیقه 90 زدیم گل نزدیم صدام رفت دیگه Wales having to throw bodies forward. معلومه که نمیزنن caught on the stretch. And it's fitting really that this man probably kills the game off. I mean, he's been outstanding. His energy levels. What's he even doing up there? The game is almost won at 1-0, but winning it still. چی گفتی؟ آقا بازی تموم شد 2-0 ما چرا اونجا اسکور آپدیت نکردم اصلا یادم رفت Sums up his performance. He's been outstanding for سردار نگاه کن آقا celebrating with his team. به اتمام میرسه بازی ما که خیلی لذت بردیم از بازی اصلا خیلیشون On this Iranian team has been pressure that almost عالی بود بچه‌ها عالی کار کردن تبریک میگیم به ملت ایران یه برد خیلی خوب همین گرت فعلا داره قصه میخوره بچه‌ها بیان تو اشتراک چیز عوض کردی؟ چیزا رو اسکرولای رو آره آقا آفرین ایران دمتون گرم روز ما رو ساختن و دوباره میگم بهتره که حالا فعلا وقتی پشت ایران باشی همینه دقیقاً نمیشینی فحششون میدیم ببین حالا وایسا روزبه چشمی یکی از مهمترین گل زندگیش دقیقه 98 زد و خوشحالی نکرد یعنی احترام به مردم ایران گذاشت دمش گرم و تبریک میگیم بهتون بچه‌ها این حساب امیدوارم از لذت برده باشید میبینم Iran in that second half, as Wales did, they knew they played as if their lives depended on it because they both knew that really a draw was not going to be enough. خب بچه‌های یوتیوب امیدوارم که از لایو لذت باشید بچه‌ها خداحافظی بکنیم با هم دیگه یه تبریک بگیم امیدوارم لذت برده باشین تا لایو استریم‌های بعدی بازی ایران و آمریکا حتما اینجا دوباره جمع خواهیم شد و آره دیگه دوباره تبریک میگم بهتون فعلا بدرود